Apa kabar peternak sukses seluruh Indonesia? Bagaimana kabarnya? Semoga kita selalu baik-baik saja dan dimudahkan dalam mencari rezeki ya. Di video kali ini kita akan membahas tentang cara mengatasi ayam ngorok yang sulit dihilangkan. Dan sebelum kita ke pembahasannya, bagi rekan-rekan yang belum klik tombol subscribe-nya, silahkan diklik tombolnya agar tidak ketinggalan info-info dan tips lainnya seputar unggas. Kalau sudah, langsung saja kita ke pembahasannya. Ayam yang ngorok akan nampak lemas dan kurang aktif. Dampak dari ayam ngorok ini diantaranya lemas, sayap turun, bulu kusam, dan nafsu makan yang berkurang. Untuk faktornya karena ayam cacingan atau flu akibat kandang yang kurang bersih. Ayam yang ngorok ada dua macam, yaitu ngorok ringan dan ngorok berat. Dan kalau ngorok ringan, kita dapat mengatasinya sehari atau 2 hari saja. Tetapi di sini kita akan membahas tentang ayam yang ngorok berat. Dan ayam yang saya pegang ini adalah salah satu ayam yang ngoroknya sudah hampir 2 bulan. Lalu saya dapat info untuk cara mengatasi ayam yang ngorok lama ini. Untuk cara yang dapat dilakukan yaitu yang pertama, kita puasakan ayam 1 hari full meskipun ayam terlihat sangat kurus. Selanjutnya, di keesokan harinya, ketika jam 7 pagi, kita beri obat cacing 2 kapsul. Dan tunggu sampai jam 10 pagi, kita beri irisan daun pepaya secukupnya. Lanjut, kita beri trimisin dan langsung kita beri makan nasi dan pur. Dan ketika sore harinya, kita beri trimisin kembali dan minyak ikan. Penggunaan minyak ikan ini bertujuan agar setelah ayam pulih, ayam dapat nafsu makan kembali dan agar bulu-bulu yang berada di tubuh ayam menjadi mulus kembali. Dan baik rekan-rekan, demikian pembahasan singkat pada kali ini. Lalu untuk cara yang dijelaskan tadi silakan kita lakukan setiap 2 kali dalam seminggu sampai ayam benar-benar membaik. Dan saya ucapkan terima kasih bagi yang telah menonton dan mengikuti channel ini. Semoga kita semua diberikan kelancaran rezeki dan ilmu yang bermanfaat dari Nastic Channel. Terima kasih dan salam peternak sukses seluruh Nusantara.